Maiko ambiri atukuka mosiyanasiyana kuzera ku zipani za ndale, ndipo zipani za ndale za maiko osiyanasiyana ndi zimene lili gwero la chitukuko, gwero la maubale osiyanasiyana, gwero la china chilichonse kuchokera ku agriculture, health, education. Ndipo ndizonyadisa kwambiri umati ukamayenda maiko amene wankumaona maiko awo mmene atukukira, kutukuka kuzera ku ndale zotchakuka bwino, ndale zimene zipani zake zili ndi manifesto yabwino, welfare yabwino yogwirizana ndi anthu ake. Ndipo ukamayang'ana manifesto ya zipani za maiko osiyanasiyana, ndi manifesto imene ili ndi welfare yokhuzana ndi anthu, kuti anthu amuzikolo azikhala pa moyo wabwino, anthu azimva kukoma. Izi ndi zimene ine ndakhala ndikudziwa kuchokera ndili mwana, kuti ndale ndiye gwero la chitukuko zenizeni, gwero la maubale osiyanasiyana. Koma pamene ndakulapa, ndatha kuona kunena kuti kuno kwathu izi ndi boza la nkhunkhuniza. Andale ambiri amakonza zipani zawo ndi cholinga kuti azikhutise iwo okha, azilemera. Ndipo ndatha kuona kuti kuno ku Malawi ndale ndiye gwero lakuphana, ndale ndiye gwero la ufiti. Ndale, ngati kuli munthu amene ali olimba mtima, amene samamumvera nzake chisoni, ndiye wandale wa ku Malawi. No wonder zipani zambiri mbuyomu zimakhala zaku family, ndipo anthu ambiri akhala akuzichita accuse kuti bwanji zipanizi zili ngati zaku family. Ine lero ndachiziwa chifukwa chake, kunena kuti anthu amenewa amakhala kuti akuchita protect legacy, akuchita protect mfundo zakuchipanizo, ndi chifukwa chake zimaoneka ngati zaku family. Lero ndaonera zimene zikuchitika ku UTM, kunena kuti popeza UTM si chipani cha family, malemu Chilima anachitenga chipani chakuti chikhale chipani cha dziko, aliyense atenge nawo mbali, aliyense atenge nawo gawo, ndi cholinga kuti titukule dziko lathu. Anthu ena andale amene ndi ozikonda, amene cholinga chawo sichotukula dziko lino, amene cholinga chawo sichosamalira Malawi, achitenga chipani chija sopano kuchitenga for sale. Abale, thamangani sopano mubwere kuno muzaone ku Malawi, UTM is for sale. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti only after a month chimuyikireni Chilima muchipani cha UTM, sopano mwasanduka magawo kapena zigawo, ma divisions osiyanasiyana. Enawo ukaafusa, kuwafusa kuti kodi inuyo mukuyimirira kuti muli chigawo kapena ndinu a UTM amakandulo, gulu la Chilima, kapena inuyo muli chigawo ichi chamanganya? Chifukwa chizikuchita kuonekeratu kunena kuti chipani cha UTM ngati sichisamala, at the space that we are going, chipani chimene chichi chatha basi. Chifukwa ndikutha kuona mbali ina UTM ya maministers, UTM ya Manganya, UTM ya Chilima imene ikutchedwa kuti ya makandulo lighting. Koma ndizoona, inu akuluakulu a muchipani cha UTM, ndizoona zimene mukupangazi? Is this the way you want to honor Chilima? Ndipo Chilimayo akati asamwalire, bwenzi pano anthu inu mukupanga zimenezi? Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ndipo ngati mzimu umalankhula, ukulankhulani ndipo ukukanthani inu anthu a UTM msangamsanga. Zoona, olo ali mkaziyo, mkazi kuti mamuna ake wamwalira, mamawa ndikuzamva kuti mkazi uja wakwatiwa, anthu tutu pakhomo amadziwa kuna kuti ah, wampha mamuna uja ndi mkazi, amafuna kuti atengane ndi mamuna wina. Inu zoona, a UTM akuluakulu anzeru ngati inuyo, zoona within a shortest period mwayamba kukangana, mwayamba kuwayitanisa azimuna kuti akukwatireni msangasanga? Zoona? Ndipo ukamamva ma speechwo, zikuchita kuonekeratu kunena kuti UTM basi, anthu agawanapo zida, bandi agawanapo zida. Ndamva chisoni kwambiri kuona kuti mu UTM munali anthu amene timawatenga kuti ali ndi integrity yawo. Munali kapena muli anthu a integrity, in short. Ndipo ineyo ndimayembekezera kunena kuti anthu inu mukhala pansi pamodzi ndikuwuzana chimodzi ndi cholinga kuti agenda kapena manifesto kapena zolinga za malemu Saulos Chilima muzipitise pasogolo. Koma chimene ndaona ine nchonena kuti usatana komanso ndalama ndi zimene ziti ziwononge UTM. Inu zoona, a Noel Masangwi, inuyo a Richard Makondi, inuyo a Chijaonga, inuyo a Michael Yati, a Louis Ngalande, a George, zoona, George Saonda, amayi Makuta, inu zoona, a Newton Kambala, inuyo akalonga, mukulephera kukhala pamodzi ndi kugwirizana ndi cholinga kuti mzimu wa malemu Saulos Chilima uyende bwino? Inu sangasanga ndithu, olo nzanuyo olo 60 days sana sinakwane m'manda mwache, mwayamba kale kuti muzikangana, mwayamba kale kugawana chipani, mwayamba kale kuwayitanira anthu kuti bwerani muzalowe mu chipani chimenechi without giving yourself time ndi kugwirizana. Lero taona ni sopano tu UTM ija yang'ambika, yang'ambika patatu. Kuli UTM ya maministers, kuli UTM ya Manganya, kuli UTM ya makandulo imene ikunenedwa kuti ikufuna iteteze mzimu kapena legacy wa Chilima. Inu akwesi Msusa, inu a Felix Njawala, zoona, zoona ndithu, zoona inu, is this the way you would want to honor Saulos Chilima? Pakali panopa kwabwera ndalama zosiyanasiyana za nkhaninkhani. Ena akupulinta ma T-shirt, timu imeneyo ikupulinta ma T-shirt, ikupulinta salu, ikupulinta ujeni zipewa, ndipo aliyense kuti abwere kusonkhano akupasidwa 6000. Is this the way you'd want to honor Chilima? Ndipo Chilima akanakhala kuti ali moyo, is this the way mukati muzichita behave? Zoona iniyo, nzanu mmene mmakondanirana naye muja, is this the way you would want to honor him? Mwatani inuyo akuluakulu aku UTM? Akambala, ndinu munthu amene timakutengani kukhala wamkulu wa nzeru zace, ndipo anthu ambiri amalankhula za inu. A Noel Masangwi, inu ndi amene mmaoneka ngati ndinu chair wakumenekoko wa ku UTM. Zoona akalonga, zoona amayi Kaliati, mwagwira ntchito yabwino koopsa nthawi imene ija imene imayambira UTM kuzafika nthawi imene Saulos watisiya. Zoona mukufuna muwononge legacy? Tabwerani pamodzi, mugwirizane, muyitanizane, mukonze chipani ichi, Saulosi mzimu wace uwuse mumtendere. Koma mukangobweresapo asatana, inu a Michael Usi, a vice president, mukangobweresapo satana ndi ndalama, muziwe kuti UTM yo yathera pompo. Ndili ndi misonzi mu mtima mwanga, ndili wokumva chisoni kuona chinthu chimene ine ndinali nacho part and parcel chikupita ku chiwonongeko. Ndipo tumwina Mulungu ndi wazatheka bwanji, ena ife wokupsa mitima msanga ife tinachita bwino kuchoka, chifukwa lero kukanakhala nkhondotu, anthu akanatibula natu mmene ine ngati ine ndikanabandula anthu ena. Ndikutha kumuona ine Saulo sali pa trekita ndi Michael Usi, tikuchoka kukomesa, kuchoka kumene koko atafuta kulembesa chipani, kupereka masatifiketi, kupereka mapepala ku MEC. Ndikutha kuona anthu akupita ku desert ku Bangwe, kuyandikana ndi nyumba ya uyu ya George Saonda. A George Saonda, inu mulibe siziya? Anthu amu UTM inu, pa thupi lanulo simunjenjemera kuti zimene mukupangazi ndi zinthu zimene ngakhale Amalawi sangakondwe nazo? Mukuusa pano pamenepo mkwiyo kuchokera kwa Chilima. Ndipo zimene mukupangazi, mukupanga kuti ana ake a Chilima ndi mkazi ache akamakhala ndi azibale ake avalera akuti aziti chani? Anthu akunsipe, Angoni akuntcheu, akamamva zimene zizi ndikumaona zimene mukupangazi, mukufuna kuti iwowo aziti chani? Anzanu sanamalize kulira, mwezi sunathe, masiku sanapite pamwambo uja wa Angoni, 60 days sinapitepo. Zoona inuyo mungambwerese mkazi wina Nyumba zoona, inuyo mungamubwerese mamuna wina nyumba osakhala phee mmene amakhalira bwanji mwini wace? Mwini wake tu amakhala phee akafuna kupanga chinthu. Inunso mukanakhala phee, anthu azizifunsa okha kuti kodi amenewa, what is their next move? Koma ndale, ndale ndi zoopsa kwambiri. Mukanakhala pansi ndithu, mukambirane before it is too late, because uku mukupita kundi kuchiwonongekotu, mmene yawonongekera MCP. IMCP panopa anali chipani chimene akafuna democracy, koma lero akukonzakonza njira zophera anthu. Mfutizo ndiye sizamasewera. Olo ineyo tikunena pano andipasa yanga kale, munthu ali ready kuti andiombere ineyo, ndipo ine sindikupanga mantha ena aliwonse. Ndizazuzula amene ndingazuzule, sindingaope mfuti imene mwampasa munthuyo. Information ndili nayo kale kuti inuyo mufuna mundiphe ineyo, koma tazayesereni, mubwere muzaone zimene muzaone, zimene muti muzaone. Anthu, ndikamanena kuti ine ndine mwana woopsa kwambiri, ndikufuna mumutume amene mwampasa futiyo kuti azaphene, muzaone zimene ziti zidzachitike. Koma ine sindingapange mantha konse, ndizazuzula, ndizanena chilungamo. Amalawi akuvutika kwambiri, ndipo kuvutika kwa Amalawi sindikukhulupirira kuti alipo amene ati azavotere inunso a MCP, amene lero mphamvu zakuchulukirani, mukukonza mapulani kuti mubwerese bill kuzera kwa maministers yanu ku parliament yokuti mukachose 50 plus 1. Imeneyo siyithekatu. Ngati as long as ineyo I am alive, zimenezo sizitheka. Timenyana nanu, ndipo sizingatheke kuti mukawatenge Amalawi for granted. Mwabweresa inuyo ziphinjo zosiyanasiyana pamaso pa Amalawi. Tikamanena Amalawi kunena kuti boma ili ndi lokuba, ndipo ORT mulibe, mmaministries mu mmadepartment osiyanasiyana kulibeko ORT, akungoyipanga papepala, ndalama zija zikatuluka ndikugawana okhaokha. Tapitani ku Ministry of Labor, mukaone ku department ya compensation ku Ministry of Labor, kuseri kwa ujeni kwa immigration mulilonge, mukaone ikuthano 6 months yopanda magesi. Anthu okuti akuyenera azichita transact kapena kuthandiza anthu amene anapanga ngozi zosiyanasiyana kuti ma companies apase ndalama, mamucheni makampani awo kuzera kuma insurance companies apereke ndalama, ikuthatu ndikuti ucheni department imene ya labor 6 months opanda ndalama ina iliyonse, ndipo kulibeko magesi. Magesi 6 months, magesiyo ndi 6 months, koma ndalama zikuchokera last year sakulandira. Musamaone apolisiwa, musamaone aamewa akuzunzika koopsa. Apolisi akuzunzika. Tikunena pano pa apolisi afika saizi yomavala ujeni sapato ya fuluso, kumavala sapato za ana apolisi. Ndizomvetsa chisoni kuti ngakhale ku army, army imene army timanena kuti ma lance corporal kapena ma private soldiers, ati council yawo inakhala pansi ndikuchosa ma allowance, house allowance, ndikuchosa privilege ya madzi, ndikuchosa privilege ya magesi, ndikuwauza onse amene anakwatira kunena kuti chokani imene kumene muliko, mubwere mulowe ku barracks. Commander atu amene commander wa army atakhala ku council yawo ndi SPC ndi ma ministers, alamula kunena kuti anthu aja akuvutika ajawo, salary yawo ndi yochepa, alinso ndi ngongole m'mabanki, ati anthu amene ajawo akalowe ku barracks, no more house allowances. Now mukapita ku barracks ko, mukamakazifunsa, mukazifunse, mukafunse kuti kodi kuno nyumba ziliko? Inuyo akomanda aku army, mukuwauza anthu anu kuzera ku meeting yanu imene munapanga ndi SPC ndi ma ministers anu kunena kuti army amene ndi ma private soldiers komanso lance corporal amene ali ang'ono ang'onowa, mukuwauza kuti akalowe ku barracks, apite mmabarracks osiyanasiyana, kaya ndi kuzomba, Salima, ku Mzuzu, ku Lilongwe, akakhale mbarracks. Muli nyumba? Pena pake tazipangani ma, ma, ujeni ma decisions othandiza. Anthu a army ndi anthu amene maiko ambiri amapasidwa ulemu koopsa. Anthu a apolisi ndi anthu amene amapasidwa ulemu koopsa. Ndipo ntchito ya upolisi, kalero tife tili ku sukulu tinkayifuna tili ana. Ntchito ya army ifeyo tili ana tinkayifuna. Koma lero tolo mwana simungazamumve akunena kuti, "I want to be a soldier, I want to be a policeman, I want to be a nurse, I want to be a teacher." Oyi, mukamufunsa pano mwana akuwuzani kuti, "I want to be Chakwera." Akunena kuti akufuna akhale politician, azikaba, chifukwa kumene kungati kuli kulemera msangamsanga ndiye ndikuja kumatchedwa kundale. Ndi chifukwa chake a UTM akufuna kuphana. Iniyo mukanene kuti aye, ujeni, 50 plus 1 tikuichosa chifukwa imene ndiyowononga economy. Economy iwonongeka how? Inu sitinakuuzeni kunena kuti ma constituency muachepese? Sitinanene kuti ma MP mukayika ku parliament kwakachulukako ndiye kuti chuma cha boma chiwonongeka? Sitimakuuzani inu kuti musamabe, mukamaba uje ni chuma cha ziko chiwonongeka? Nderero mukufuna mpange mafilimu pamene chiseko chakumpanani kuti mubere zisankho mmene mukuzibereramo, kuti mubere zisankho by through kuti mukachose 50 plus 1. Mukunama aphwanga, tithana nanu kopsa ndipo Amalawi akuukirani. Bon Kalindo, the DC. Ine ndimangokhazula kukhazula, sindiona kuti ati uyu ndi nzanga, uyu ndi m'bale yanga, uyu ndimachokera naye kumozi. Ndimangobandula kubandula. Koma inuyo aboma, inuyo mutenga nsambi pa imfa imene yachilima. Ndipo mukunena kuti ati mukufuna mukulesa, mufuna muzilesa miyambo ya makandulo. Ndiye ainyaketu mwanache wanena kuti miyambo ya makandulo ipitirire. Mwinanso inu kumeneko ku MCP, popeza kumenekonso kunafa anthu anu ambiri, mungoyambisanso makandulo anu. Koma iyi ya Chilimayi, Chilimaism iyi, wina ache apita nayo. The DC.